Buangh mbuo mienh muoz oc. Nyei hnoi ndaangc maaih deix mienh muoz oc, ninh mbuo gorngv maiv hiuv duqv, wuov zipv nangc duqv wuov lorz-gorx biouv caux la'haux biouv wuov. Nor yie wuov nzunc yie mingh huaav giemh, yie mingh mangc la'haux deic wuov. Yie zorqv duqv i norm fangx nor, daaih nqaapv zengv ndau guaic. Yie gorngv la'haux zoux ndie nor wuov, mbuo maaih deix baav mienh muoz, ninh mbuo laaic dongh naaiv norm la'haux se zoux lorz-gorx nor oc. Ih hnoi yie mingh ziux diqv dien wuov norm lorz-gorx biouv bun mbuo yietc kaaix mangc oc. Yie ziux norm lorz-gorx biouv caux la'haux biouv daaih bun mbuo mangc gaax se deix i norm se ninh se fungc deix nor ganh nyungc oc. Dongh wuov norm la'haux biouv se ninh siqv nyei oc. La'haux biouv ninh siqv nyei, ninh ziangh ga'ndiev guaan, ziangh zunv ndau wuov yietc nquaah nquaah. Aengx caux ndau wuov lorz-gorx oc, lorz-gorx biouv se ninh maeng nyei oc. Lorz-gorx biouv ninh maeng nyei, ninh aengx ziangh guaix dueiv. Deix ih hnoi yie mingh ziux daaih bun mbuo liemh nzaih mienh muoz mbuo mangc oc. Deix i norm naaic se ninh se zoux ndie hnangv nor. Deix i norm la'haux biouv caux naaic lorz-gorx biouv i norm zungv wuov qiex Zong-Guoqv wuov qiex ninh mbuo daaih maaiz, ninh mbuo maaiz dorh nzuonx wuov qiex mingh ninh mbuo zoux ndie. Hnangv lorz-gorx biouv nor se mbuo gaeqv daaih mbuo aengx wuonh daaih, wuonh daaih puix nqaai daaih, puix nqaai daaih ninh mbuo cingx daaih nongc. La'haux nor se mbuo aengx kangx daaih. Maaih deix ninh mbuo nongc la'haux nyiemz nyei, maaih deix aengx nongc la'haux nqaai. Nor ih hnoi yie mbuo, yie mingh huaav, yie zanc mingh huaav yie ziux daaih. Aengx caux zengv mbuox mbuo mienh muoz oc, yie mingh gaeqv deix hlauv daaih nzuonx daaih yie zoux hnaangx zaang. Yie nongc hlauv, nongc hlauv-ndongh ziqv hnaangx zaang bun mbuo mienh muoz mangc oc. Deix yie zoux yie ziqv, yie buov yie naaic yie ziqv hnaangx zaang nor, mbuo aengx yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo aengx caux zengv mangc oc. Naaic se gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv se wuov norm la'haux caux wuov norm lorz-gorx se ninh se ganh nyungc oc, ninh se maiv zeiz yietc norm. La'haux se ninh siqv nyei, aengx caux zengv lorz-gorx nor ninh maeng nyei. Deix haaix zanc yie ziux duqv nor yie mingh taux yie daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Deix i norm naaic se ninh se maaih norm ninh maiv mbiaatc. Lorz-gorx nor ninh maiv mbiaatc, la'haux nor ninh mbiaatc nyei. Hnangv nor ziangh hoc nor ninh mbuo zinh dorng nyanc duqv benx la'haux nyei. Deix yie mingh taux wuov nor yie ziux bun mbuo. Hitv gorngv taux mingh nor se mingh taux huaav. Naaiv mingh ih hnoi huaav buatc lungh opv nyei. Gorngv taux mingh naaic la'haux giemh nor se gan zengv naaiv mingh taux huaav, huaav mingh mbienv huaav buoqv zorng mingh. Naaic se yietc zorng hnoi deix hlang nyei. Guonv nor hnangv hitv nor ninh wuov mouc opv zuqc. Deix yie mingh taux, yie mingh taux huaav yie daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yie aengx gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv se haaix norm se lorz-gorx, haaix norm se la'haux oc. Weic zuqc nyei hnoi wuov yie zorqv fangx nqaapv zengv. Yie guai mingh daaih zorqv fangx nqaapv zengv nor maaih deix mienh muoz ninh mbuo gorngv naaiv norm se lorz-gorx nor. Mv gunv nor maiv zeiz. Lorz-gorx ninh maeng nyei, ninh ziangh guaix dueiv. Aengx caux naaic la'haux se ninh ziangh ga'ndiev ndau. Nor yie mingh taux, yie mingh huaav lorqc, mbienv huaav mingh. Aav dangh yie mingh nor yie maaih video yie mingh taux haaix lauh yie ziux daaih haaix lauh bun mbuo mienh muoz mbuo kaaix mangc oc. Gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv ndaangc haaix norm haaix nyungc se lorz-gorx, haaix nyungc se la'haux. Deix naaiv se yie mbuo nyei biouv oc, naaiv heuc zoux li dorngx wuov. Mbuo mienh muoz haaix dauh oix nyanc se daaih naaiv oc. Haaix dauh oix nyanc biouv se daaih naaiv oc, naaiv biouv gaam haic nyei. Ih, maiv aengx buatc cix yie. Naaiv. Deix orqc, naaiv heuc zoux nzunc ngau. Naaiv lorqc, dorh zunv naaiv mingh mbietv. Mingh mbietv la'haux maiv bun nauz ngaatc, mbietv nziang deix. Ninh caux zengv mingh, yie mingh gaeqv deix hlauv. Yie mingh gaeqv deix hlauv. Yie mingh gaeqv deix hlauv daaih zoux, aengx caux gaeqv norm biouv longc daaih longc naaiv deix biouv orqc. Gaeqv biouv longc daaih longc deix biouv lorqc. Taux ziangh hoc ninh zuqc aqv. Naaiv deix biouv lamh deix zuqc aqv orqc. Haaix dauh mienh muoz oix nyanc daaih naaiv oc. Naaiv se gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv ih hnoi, ih hnoi se yie mingh haaix dorngx orqc, yie mingh haaix lauh yie zoux haaix nyungc. Ih hnoi se yie se mingh da'yietv yie oix bun mbuo mienh muoz hiuv duqv haaix diuh se la'haux, haaix diuh se la'gorqv oc. Da'nyeic nyei, yie mingh gaeqv hlauv. Yie mingh gaeqv hlauv wuov deix hlauv heuc zoux hlauv ndongh wuov. Hlauv ndongh wuov deix, hlauv bieqc wuov gaeqv ninh ndongh daaih dorh nzuonx daaih zoux bangc naaic, zoux hnaangx zaang, zoux hnaangx zaang, hnaangx zaang siqv oc. Wuov nzunc yie maaih norm video yie zoux hnaangx zaang siqv wuov. Ih hnoi yie mingh gaeqv daaih yie wuov dongh deix naaic nyungc se ndau wuov mbuo ganh ba'ei orqc. Ganh ba'ei ninh mbuo zoux camv. Ninh mbuo zorqv hnaangx zaang, zorqv wuov hmeiv bungx bieqc hnaangx zaang, bungx bieqc naaic ndongh mingh, bungx bieqc naaic wuov hlauv ndongh mingh se mbuo dorh mingh ndau douz ziqv, dorh douz buov wuov. Ih hnoi nor yie mingh yie zoux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Mbuo haaix dauh mienh muoz mangc nyei nor mbuo, deix mbuo mangc zungv yie mv buov video oc, mangc yie mv buov video. Ih hnoi nor yie mingh yie zoux camv nyungc nyei, aengx mingh gauh lorz hlaaix. Mingh gauh, yie mbuo mingh nyei gauh mingh la'haux dorngx, la'haux deic nyei gauh se fungc deix nor mingh, ninh nzueic maiv nzueic, go maiv go nor yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Yie mingh taux lauh yie longc kaav yie ziux taux lauh daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv ninh se lungh ndorm zaangc. Lungh ndorm zaangc yie mbuo naaiv siec dimv aqv. Siec norm ziangh hoc. Lungh ndorm zaangc. Maaih norm baav dorngx oc mienh muoz, mv hitv nor se biaa norm ziangh hoc jiex aqv. Biaa norm ziangh hoc jiex lungh hmuangx aqv oc. Deix aqv baac gaux lorh. Wuov yaac maiv nyanc taux aqv. Ih hnoi se yie se mingh gaeqv mv deix lorqc, dongh deix hlauv naaiv. Gorngv se gaeqv hlo, gaeqv hlo wuov deix, gaeqv ninh nyiemz, nyiemz nyei naaiv norm se ndau wuov hlauv ndongh. Norm se hlauv ndongh, deix yie mingh gaeqv, yie gaeqv wuov deix se gaeqv nyiemz nyei, gaeqv hlo nyei. Gaeqv lomh naaiv mbuo nyei wuov mba'se gaang wuov nyungc, gaeqv daaih ninh cingx daaih zaangh duqv hmeiv camv. Zoux yie zoux hnaangx zaangh siqv oc, yie zorqv an zengv gu'nyuoz. Hlauv deix da'beiv naaiv se ndau wuov hlauv ndongh se zorqv an zengv ndau gu'nyuoz. Zorqv hmeiv an zengv ndau gu'nyuoz se dorh daaih ndau wuov ziqv, ndau wuov ganh zeiz zei fai ganh ba'ei ninh mbuo heuc zoux gom laam nor wuov. Gom laam. Deix buangv. Deix yie ziangh qiex nor dorngx yaauc deix. An nor diex daan. Duqv oc, naaic se gorngv mbuox mbuo mienh muoz yie nyei kế hoạch ih hnoi. Yie nyei kế hoạch ih hnoi se yie se zoux haaix nyungc. Yie mingh gorngv bun mbuo la'haux, mbuo mienh muoz mbuo zieqv duqv la'haux, haaix diuc se la'haux, haaix diuc se la'gorqv. Weic zuqc nyei hnoi maaih camv mienh muoz maaih deix zieqv maiv duqv la'haux, maaih deix zieqv maiv duqv la'gorqv se haaix diuc, maaih deix zieqv maiv duqv la'haux se haaix diuc. Ih hnoi yie mingh gorngv daaih Bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv diuh. Laengz zingh oc mbuo mienh muoz a'deix, yietc kaaix caux yie mbuo mingh oc.